brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Herri Rúnar Kárason, það kom í ljós í vikuna að þú ert búin að skipta félag, Rænækja Löven. Fyrst lagði hlæmikið með það. Takk hérlega fyrir það. Bara fyrst aðrænda með þessu, hvernig var hann? Ég frétti bara kjölfærið af því að kom í ljós að Alex var að fara í aðgerð þannig og verið eitthvað aðeins frá. Heyrði Gummi eitthvað aðeins í umboðsmönnum mínum og hérna, já, það var bara runnið ekkert meira en það og síðan bara spiluðum við tímabilið til enda og hérna, og stegum bara strax eftir síðasta leik þannig á sunnudeginu þegar landslið var hittast og það var þetta að verða bara konkrít sko og það gekk bara mjög hrætt fyrir sig. Ég fór hérna mánudagskvöldin síðan í læknir sko og bara gengið frá því síðan í kjölfarið. Og þú ert að fara þarna, þú ert samningsbundinn Grosvallstart ennþá en þeir eru væntanlega þá að yfirtaka samningi sem þú ert með þar? Ég var með uppsagnar ákveða í samningnum þannig að ég gat ef við myndum falla sem sagt deild og ég bara nýtti mér það og hérna og rann eitthvað sem sagt í rauninni bara tók yfir þetta eina ár en ég rauninni ekkert skuldbundinn Grosvallstart lengur og bara búið að ganga frá þeim málum. En þarna skref ég Rænækja Löven, svolítið mikið starra lið en Grosvallstart, þú ert ekkert bangi við að taka þessum stórt verkefni? Það er náttúrulega mjög stórt verkefni og mjög stórt lið. Það er ekki búið að vera neitt sérstaklega gaman að vera í botnbaráttunni innan þessi síðustu tvö ár. En það er að draumur alltaf að komast svona langt. Óli Gúst og hérna Steppi Rafn að syngta þessi vel hægt að taka svona skref úr íslensku deildinni. Nú þekki ég þýsku deildin ákvöldlega, hún að vera að spila í Þýskalandi í fjögur ár og hérna, ég ekki hrædd við verkefni, þetta verður erfitt og mjög krefandi, ég þarf að leggja mig hægt að mér, það alveg klárst. Þessi undir handlisti mjög fars þjálfara og með mjög góð meðspilar með mér. Og sem veit ég að allar aðstæður í Rænækjar eru bara eins og bestur á kosi. Ertu búin að fá að vita eitthvað, hversu stórt hlutverk þú verður með það með í liðin? Nei, ég veit hérna ekki. Við erum hérna, það er ég og síðan hérna einhver spánveri sem er að spila hana. Við erum deila stundum með okkur fyrstum sinn og það er bara að koma í ljós hversu fljótt Alex er að koma sér úr hérna, vinna sér út úr þessum axlameðslum. Ég er persónlega reiknað með að fá að spila þó nokkuð, hvaða prósenta það verður, veit ég ekki. Alltaf þegar Alex kemur aftur þá verður það eflaust eitthvað minna. Alex, þótt að hann virðist að kvölum vera velrætt, þá er hann líka mennskur. Hann þarf pásu og það er mikið álega framöndin á renni. Það er með Champions League, deild, bikar og hvað allt heitir. Þannig að það verður auðvitað lengur rótering á þessum. Eitt ár, þessi samlingu sem við gerum núna, er einhverstaðar möguleiki á framlengingu, eða velgengur? Það verður bara tíminn einna að leiði ljós. Ég, hérna, það verður náttúrulega frábært. En hérna, ég held líka að sé mjög þessi auðvildar að komast frá Rænækjar í einhver annað lið og festur sig kannski þær í sessi eða þá bara áfram í Rænækjar, þetta er náttúrulega bara stór gluggi og hérna, ég er einu bara að hugsa um að púla þetta ár vel og segja bara maður bara rauninni selur sig sjálfur þannig að ef þeir eru ánægði með mig þá munið mjög líklega góð mér fram í lengu ef þeir eru ekki ánægði með mig þá er ég örugglega að fara en þú ert alltaf toppi deildaranna, það er alltaf skemmtari en það í nærlið. Já, þetta er náttúrulega bara tækifæri til að sýna að maður eigi heima í þessum hvað sé, hæstu þrepum handboltans. Og hérna, það er náttúrulega að framtíðin er nokkuð öldur ef ég sýni það að ég eigi heima þarna. Það er bara klassi. Það eru gangið öllu. Takk fyrir það.